Felis. Un felis, felis, felis atardi. Tur hende presente, miembronan, amigunan di prensa, pueblo di Kòrsou, mundu en general i muy espesialmente nos estrenistanan. E kos ta bai kuminsá. Karnaval 2023 ta un realidat i awe nos ta sintá akinan huntu ku nos amiga Kim di Estreno Mas Pikete. Nos amigu Aysen, bon pelá. Estreno Mas Pikete. Quincy, Estreno Mas Pikete. Huntu ku mi persona Hake, nos ta kla pa duna pueblo di Kòrsou i mundu inter hopi informashon tokante e grupo di karnaval popular Estreno Mas Pikete i tambe e promé edishon di Hake Curaçao Summer Festival. Pero promé ku nos bai nanan, pa mi ta un honor di laga nos ban bèk na 2020 pa bosan kòrda djis un tiki kon e ambiente di Hake Curaçao Jumping Festival tabata ta. Un festival na nivel haltu ku artistanan puru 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 di Kòrsou. Kuater, tres, dos, un. Hake! Kada bia ku mi wak e after movie aki, mi kurpa ta kuerel, pasobra di bisa haisa ku kuensia hende loko nos ta. Pero kere mi, nos kurason ta bati pa Kòrsou, e ta bati pa karnaval. Danki, nos tin ku kuminsá ku bisa na nos sponsornan ku semper ta hasi e evento di haki aki posibel. Danki na Volkswagen, danki na YDK, danki na Nagico, Distribier, Massive, danki na Paga Fácil, danki na Yudami si mi ta Amstel Bright, Distribier, tur e sponsornan ku ta hasi haki posibel pa nos ta un honor di por traha huntu ku bosan. Kim, mi ta duna bo even e palabra, mi bai un ratu na nos presentatie. Promé ku nos kuminsá hake estreno mas pikete. Yes. Bon tardi karnavalistanan, bon tardi estrenistanan. No tin nada mas dushi di ta aki awe pa presentá nos promé fundraising di Grupo Estreno rumbo pa Karnaval 2023. Nos ta bezig hopi aña en nos a keda afó dos aña pero e aña aki nos ta kla pa ranka sali. ku un twist, un jump in, un Caribbean Fest, ku ta bai zorg pa nos por kuminsá na yüli aki ranka sali ku nos fundraising nan. Nos ke yama danki na tur e members nan ku semper tei ku nos, nos new members nan tambe ku a schrijf in en nos ta spera di wak bosnan tur dia 1 i 2 di yüli pa asina ei nos bai Karnaval 2023. Thank you, Kim. Yes. Karnaval ta un hecho, pero loke ku pa ami awe nos ta bai focus riba dje, huntu ku Quincy, Hyson i mi persona, ta e promé edishon di Hak'e Curaçao Summer Festival. M'a bin kuné, e ta mustr'é mi sa si e kamera por zoom in even. Esaki ta manera kon mi ta kuminsá ku tur e ideanan, anto mi ta hasi Quincy ku Hyson loko. Anto si bo wak bon, asina ki e kreatividat ta kuminsá riba papel, anto mi a lag'é asina pa mi kompartí ku kada un hende pa nan wak eksaktamente, mi no sa si e kamera por zoom in djileu ei i mira akinanan, ta ki dia nos a pinta e idea aki ku ta na 30 di yüli 2016. For di 2016 nos a bini ta krea e konsepto awe ku ta bai bira realidat den e promé edishon di Hak'e Curaçao Summer Festival. E no ta un jump in, manera Kim a bisa, e ta un festival variá riba nivel internashonal ku artistanan di Reino. P'esei nos ta dominé komo One DK, nos konosé YDK, pero den e edishon aki nos ta dominé komo One DK, ku ta para pa One Dutch Kingdom, artistanan di Reino Hulandes 2 dia largu. E ta e promé edishon i e ta un fundraising pa e grupo di karnaval Estreno Mas Pikete. E konsepto ta un konsepto di 2 dia, e ta un konsepto ku lo kuminsá for di 9 or di anochi te 3 or di mardugá, non-stop music manera nos a kustumbrá di Hak'e, diferente tipo di artistanan, agrupashon musikalnan i tambe DJ-nan, i e ta un plataforma, manera m'a bisa, ku produkshon na nivel internashonal, kaminda nos artista por sinti nan di bèrdat komo artistanan kaminda ku tin stage pa nan por perform ariba. Kiko ta eksperensia? Anto laga boso hopi den duda. Mesora mi ta pasa ku boso den e konsepto di Hak'e. Esaki lo ta loke ku nos ta yama ora bo drenta e plataforma di Hak'e. Bo ta sinti bo mesora den un summer vibes. Bo ta sinti bo mesora ku, hey, m'a drenta un festival ku su food court area, ku su specialty bars nan, ku su area kaminda bo por chill i despues bo ta drenta den lokual ku nos ta yama e festival area i aki nan mi ta para ketu un ratu, mi tin mag di move bai na televishon òf si, tin mag di move bai na televishon kaminda mi ta splika ku ora ku bo drenta den e festival arena, bo ta haña bo ku bo food court area, bo specialty bar area, anto bo ta bai den e arena mes ku nos ta konsiderá komo Hak'e Arena, kaminda bo tin dos stage, stage 1 i stage 2. Na aki na ta general area i den banda bo ta haña bo ku konstrukshon kaminda parti abou ta e barnan pa e general area i ariba tur dos banda lo bira un special VIP area. Dus bo ta sinta na laira, anto kiko ta e konsepto di Hak'e ku nos tur a bin ta konosé, ora stage 1 ta bezig, stage 2 ta prepará, manera stage 1 kaba, stage 2 ta kuminsá, asina e lo keda on and on, henter anochi, i abo ta para mei mei ta disfrutá di bo artista preferí. Aki nan bo ta haña un bon bista di kon lo ta. Si abo kumpra bo karchi general, bo ta para kasi riba e stage na pasobra bo ta mei mei i muzik ta dal bo di tur dos banda, e úniko kos ku bo ta hasi, bira bo kara, un bia bo ta para dilanti stage, otro bo ta para un tiki mas leu i asina bo ta disfrutá konstantemente i bo no tin ku bai leu pasobra den banda mes ya tin e barnan, ya tin tur kos pa bo por entretené bo mes na un manera sumamente great. E parti di VIP, nos a highlight un ratu, aki nan bo ta mira e hopi bon. E parti abou, ta lokual ku ta e bar ku su exit, anto ariba bo ta bai tin tur e mesanan VIP, tur dos banda, aki nan bo ta mira e tabla di e mesanan, i aki bo ta mira kon lo bo ta mirando henter espektákulo di tur e artistanan ku tin durante e Curaçao Summer Festival. Ground floor general bar is first floor, mi tin ku bisa, ku loke ku nos a bin ta konsentrá riba dje. Den e konsepto di Hak'e ta pa tur hende por sinti nan VIP. Ta promé bia den sinku aña ku nos tur konosé Curaçao Hak'e Jumpin Festival ku nos a bisa ok den e konsepto nobo nos ta bin ku un VIP i esei ta buta ku nos no lo yena ni e VIP ni e general area. E tereno ta grandi genoeg i akinan mi ke pa nos para ketu un ratu. Nos tur sa e djasabra di Jumpin Festival ta kuantu hende ta bai Festival Center. Akinanan solamente 3500 hende por bai pa dia. Dus si bo ta kere ku, ey no, mi ta bai warda te ultimo momento pa mi kumpra mi karchi pasobra tin sufisiente espasio, esei lo no ta e kaso. Nos a preferá di duna un tiki kalidat i bai ku en bes di bai ku masa. Dus, kumpra bo karchi na tempu pasobra e ta bai ta bale la pena mirando e espasio ku bo tin pa enjoy un festival i disfrutá di tur e artistanan ku tin den e line-up. Pa bo san komprondé kon serio nos ta i kuantu aña nos tin ta prepará, nos a traha un réplika di e VIP stage kaba. Bo ta mira kinan ku nos a traha e steiger, e parti abou ta bar i ariba lo bira e plataforma i bo ta mira mi persona ta kanando riba e plataformanan pa make sure ku e espasio t'ei, ku e veiligheid t'ei i e komodidat di un VIP area t'ei. Dus esaki ya nos a trah'é kaba, nos a kana den dje i e ta un konsepto bálido ku a wòrdu probá. Hopi hende ta puntra mi unda e ta bai ta, unda Hak'e ta bai ta? Esei ta e pregunta, korekto? Na mundu henter Hak'e ta bai ta na un sitio nobo. E ta un sitio ku nos tur konosé kaba, pero atrobe, Quincy Heinzen i mi persona ta hende loko nos ta. I nos ta gusta di challenge nos mes den bin ku kos nobo. E venue aki, si bo wak bon aki bounan, ta Grot van Hato, e ta e tereno dilanti Grot van Hato, ku ya kaba n'e momentonan aki ta ser limpiá, i si bo pasa einan bo ta mira e tereno limpi, i den e dianan beridero lo bo mira ku nos ta bai konstruí kaminda ku meimei dje tereno, e ta banda di airport tegenover di Grot van Hato. Meimei dje tereno lo bira e festival area. Parti pariba dje tereno lo tin un production and artist parking, lokual ku nos ta yama. Dilanti, ora bo ta un vip, bo ta parkeer serka di entrada komo vip i mas pabou tin un general parking ku lo tin sufisiente kapasidat pa outonan por para, tantu ku nan por para safe, seguridat, i mas aki bandanan bo no ta mirandi, pero tambe lo ta bai tin parkeerplaats pa e outonan ku tin nan karchi general. Akinan bo ta haña un bon bista di kon e plataforma tin kada den otro. Aproksimadamente e tereno den su totalidat ta kasi 500 meter largura i 55, 55 meter breed, ta nifiká ku tin sufisiente espasio pa nos por hasi lokual ku nos ke hasi i krea espasionan pa parker pa tur outo por tei i ta sigurá. Dos stages, general area ku special VIP area, manera mi a bisa kaba den e food court lo tin lokual ku nos ta kustumbrá kuné, nos leisure area, nos food court area, nos specialty bars area, dus bo ta bai sinti bo di bèrdat bèrdat ku ta den un festival bo ta di dos dia. Line up! Hopi hende ta ansioso pa sa dikon Hak'e Curaçao Summer Festival. Wèl, mi ta laga bo sa hopi, esaki ta e line-up ku nos tin prepará pa dos dia di festival, dia un ku dos di yüli. Nos ta kuminsá dia promé di yüli ku DJ R-One, Jeon, Icons, Buchi, Buleria, No Game, Ephraim J i tambe MC Chris Trick huntu ku DJ R-One lo tin un act di 30 minüt durante e anochi ei riba e promé dia. E promé dia ta un dia balansá ku nos a kispe pa bo tin e kombinashon di bachata, di urban, di ritmo popular, di ritmo kombiná, di un DJ ku por toka tur sorto ritmo pop i asina duna bo e balanse ku ta un festival ku diferente tipo di músika bo ta bai. E djasabra ku ta e dia di bandera ku netamente ta e e e komo ta bisa e E motibu prinsipal ku nos a disidí di hasi e festival aki den e wikènt ta pa e parti di selebrashon di nos bandera. Nos ta kere ku nos bandera ta asina importante ku e meresé un festival kaminda nos ta selebrá ku nos bandera. Anto e ora ei nos a disidí ku djasabra dia 2 di yüli. Nos ta klousurá e festival ku artistanan i bandanan manera One, Gio Fuertisimo, Nelo, Jens, Q-Sign, Ataniro i mi tin ku bisa ku Ataniro lo ta e promé bia den historia ku lo presentá na Kòrsou ku su live band. Ke men no Ataniro ku tape ni DJ pero e ta bini ku un banda i presentá totalmente live. I tambe e ora ei nos tin e kombinashon di J-Stacks i MC Donty ku lo ta e anochi ku un act. E dos dianan aki ta e dianan di Curaçao Summer Festival hake. Tickets, mi tin ku bisa bosan ku for di for di djasabra bo por bel e miembro di Estreno Mas Pikete ku ta bo amiga, bo amigu, bo primu, bo tio, bo tanta pa bo pidi bo early bird tickets. Nos ta kere ku nos tin ku duna onor na tur miembro di Estreno Mas Pikete ku nan por bende nan karchi promé paso kon ku bo binti un fundraising e ta di Estreno Mas Pikete. I abo, si bo ke ta lié, bo ta haña un ticket, single ticket pa 70 florin, 70 gulden, pa dia. E úniko kos ku bo tene kuenta kuné, no ta nada difísil, bo mester tei na e festival promé ku diesunor. Despues di diesunor, bo early bird ticket no ta válido mas. Mi ta bisa esei adelantá, nos ta dunando bo e oportunidat pa bo tin un deskuento bastante agradabel Riba e ticket prijs pa bo por mira tur e artistanan aki, nos ta pidi bo e ora ei pa yega trempan. E yegamento trempan no ta pa nos komo organisashon, e ta pa e artista ku ta preparando su mes un luna kaba pa e duna un presentashon i no ta tur bia bo tin ku bin den kayente. E artista ke sintié vanaf het begin, e promé artista ku nos ta balorá nan i nos t'ei pa pa duna nan e aplouso ku ta e kuminda di un un artista. Dus, For di djasabra, for djawoki, wak si bo san app a kuminsá rin, reservá bo early bird na e miembronan di Estreno Mas Pikete i mi tin ku bisa pa kuminsamentu di otro siman e ora ei nos ta bai pa general tickets, pero nos ta yega na un beki. 70 florin early birds pa un dia, si bo bisa no, e line up ta asina interesante, mi ke kumpra mesora tur dos dia, Fuera ku nos ta duna e early birdsnan e chèns pa kumpra nan promé ticket, nos ta duna nan un deskuento tambe ku bo package di early bird ta kosta bo 130 florin. Ke bai nos ta duna bo dies florin deskuento. Tambe lo wòrdu distribuí via di miembronan di Estreno Mas Pikete. Dus, early bird ticket single day ta 70 florin, bo package ta 130, sorry no 35, 130 ta butá riba e ticket. Na estreno mas pikete members only, anto bo entrada bo mester tei prome ku djesunor. General tickets nos lo kuminsa bende nan entrante 6 di juni pa via di Paga Fácil ku ta un partner di nos i Paga Fácil ta ofresé bo pa bo kumpra bo ticket via di 24 uur uit de muur, Pompstation Pablo Frederik, Pompstation Scheidelar, Tu i Yo na Seri Lora i Tu i Yo na Santa Rita. Sufisiente lugá kaminda bo por buska bo karchi general entrante otro siman. Miembronan di Estreno Mas Pikete lo tin di nan pa bo por buska di bo seka nan. I nos ta bisa bo ku nos di e organisashon Estreno Mas Pikete i Hake ta kompletamente kla pa e promé edishon di Hake Curaçao Summer Festival ta un éksito rotundo akinan na Kòrsou. Mi ta laga bosan ku e visual aki, kaminda bosan por si mi tur pregunta, Quincy, Hyacinth i Kim, si tin algu ku no ta duidelijk ainda. Kai sinta òf keda pará? Pregunta? Duidelijk? Pregunta? Bisa ku e ticket di 70 florin bo tin yega prome ku djes no, si bo yega despues. E no ta balido mas. Ke bo tin kumpra un ticket di nobo. Exactamente. Basta bo tin bo ticket si. Ablief? Basta bo tin bo ticket, bo tin bin kuné, bo a yega laat, bo ta kumpra di nobo. Bo ta kumpra un ticket. Si tin. Si tin. Si tin. Ah bon. Mi tin ku bisa ku un punto ku hopi importante ku nos a lubida den e presentatie i bosan tampoko no a kòrda riba dje. Kiko ta e konsepto di hake? E wak si bosan ta bibu. Klaro ku den e konsepto aki tambe bo entrada no ta solamente bo ticket, bo entrada ta obligatoriamente un kombinashon di bo ticket i bo pèchi. Sigui tur medio di komunikashon i tambe nos página di Facebook i Instagram pa bo sa otro siman djaweps. Kon e patchnan lo ziet eruit. No? Pregunta? Si no tin pregunta, mi ta gradisí tur prensa presente, tur hende ku ta sigui nos via retnan sosial, tur karnavalista di nos parti, Kim, Aysen, Quincy, masha danki. No laga bo papia hopi awe, no papia kompleto. Danki i laga nos basi un éksito. Bon, pasa un felis atardi. Loki, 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 un fiesta bon scondi. Minke proption police, ki banda nothing go beat. Clandestino, walking no sta pulpetino, eh. Clandestino, walking no sta paso fino. Mask off, mask off. Ki banda no sta Please welcome.